Nini kukjay bonai thok Nini shadu bonai thok Ningle nai thok Nai shigi tongan Uleno lam sobo joto jeti brasa blog nai tongai joto kapeng mai cinta okra sakra rongo balai keno hambai nor nai tongani bagai ini seng hai nogo asugui tongmali ya nong komen nugui sini takuk ni nogo seng pai shopai kya no bo sabo nor sini go tongkana bini besang kebangma video viral ngja haga tibra jo season 2 wo botabo galara ono selection mani pore botabo Tiuda rauna bo selection ka tiuda rauna bagai sabna bagai bo selection ngja haike singtini bidi nok mo phaisa boja puleno lam sabo ta ko sini channel bising tui hambai jotana khromo ike ta ko puleno nang ni sini mo sini ru kromo saikena ragadi je nai tong sini audience mo sinijak to kaman tongo ke sinia bo kaman tongo equal no hain bagai ang je sinia korong bagai ang taisa hain hai naron bas kamo ang ani sini mung nai tabo ani mung gangke ang Benjamin Koloy tabo ani pora rok graduation rok bite rok pai drop ang oro kilao bara tonggai ang tuition rok prangi tongjawo gangke parangke Rahel Koloy ni parawo bormora haipana ang kilao tongata haike tan bo kana bini sini mo bo tanai tibra jol season 1 je ajaga ko selection ngja hainalo sini Rahel Koloy bini kamiono bini bo ajaga bini kamibo sini taku Benjamin ni haike bongi kami area rogo belainyo singa haimongsi jotono belainyo kharang kahamamang haike sini taku no belaikyo hamemaro taku nung je galarao no selection ngai nang tau thiudarao ni bagai je rasamani selection kha nang a galarao no le boma hairo rasamung ma rasabule asuk ko nang selection kha bo rasamung no rasab kha sinu ro koroma nang a rasamung ma hanya kisha henari khana siritawo jenungza tonu khana ang ta marsau ka bukhani bukha man nang rasawi an selection ang kata bukhani bukha bo jaga bo thanganai bole shirap sapano kereng sha jaga tongnani mochung jagya bukhani bukha bisi chicharo murani bukha bo dila chamani lachina shia kirina shia bui bai dahin jagnani bini bagai o khale ayug mayug nongo bole sirap sapano kereng sha jaga tongnani mochung jagya bukhani bukha like hambai sini takungo asuk khorang gete beke nungsama rasab khana ma bagai bo haike or samung rasabunyo selection kha joto lokoro bo nukhana je nai tongai rokolo ke hain hai nono ya parozor nang busang je thiuda raun bagile tau khai rogo bo ma hai pibiro sam choli tong isa rokoro saikena redita bas kangni bagi hingke hanyu iko different songs sabo mane tabuk romantic gor sabi tongo hingke kisah masak tokjat rock type bor sabo hingke kisah sad jat no bor sabo hingke potre pot different types no sabi practice rokhai tongata hingke gan to hapono obor sabna hini ang choose khai neme ko man bagi hingke obo ang judge ro baise mane select khai ro sana official je select ni kota borok nung nung okan mar sabna hini borok kaise list ro na hingke ogna nang nasing tongata hingke nang je galarao no a selection man pore ta thiuda raun no selection mani a prole nang boma hai ma dongka le jar na sakang ni bo kharo kisa saikena ga sinu ko yang lukuro no ang kawiko no sanang songo ang kawiko no sanai ang belai ne kiri ka ani result pro tomar bai ke ang apro result pro ani gan choose khaimani abo bo kisa asuk mane tam hinai kisa normal gan no choose khaija ka kisa lem haing kha haipuna ang ani best no rikhari make
ge ang han bagi 50-50 hai naga kisa kiri mau tonggo ge kiri thai hai bongo ge kereng bo ani bas kango ang to last hai digi simar sabu ge ani se sekang asip ke kebang kereng rasabi thangai ang onek kiri wi mathanga hai bagi hai pano naroni furi mani bai naroni hamzak mani bai naroni prayers bai kai ang tiki kha sejra hai bagi belai kana ham bai lu kormo 티다라면 바기 저 티색다고 해다 이제 버스 강 티다라오노 또고 삼마 탕이 좀뭐 너랑 누구이 바나이 버스 강고 비니르 삼뭐 아이 너랑 고마이 그나 사봇 카이 좀 이거노 뭐 마이 그나 버스 강고 드륵드륵 고수고 같은 아무도 스르마 조라시 꿀야 이게 스르마 조라 사람이 사워 제프로 힘으로 드륵드륵 야비리 쉐위 힘마 하뇨 뭐라고 타고 야비리 쉐위 힘이 좀 삼 하바로 해나 이게 아마 먹으시는 로그로 사봇 카지 그방마 르삼무고 saya suy rok na comment kai shadi bor ko tabuk sergi si tong jangma ba comment kai shadi mong guide di hake se bor ko te ko zo kai manai hake no to bui te bo sinu ke bang ma no video ko viral jang ni junior sunu ni gong ro kane to ko ma sem viral jang ro no go ang sak bai chang ma yin sinu ni video nai tong go inke bui lo ko ko ma nai tong hake nan junior sunu ni gong ne le sini jaka 하여튼 신이 볼리우드네 이제 신가 신이 사시는 좀 어느 상황으로 뭔가 신이 놓고 그러면 기샤 뭐하고 그러더니 사비 카나게 별로 있잖아요. Sure. Inke ang oro tabu resab sinai bini ke tang A to Z songs namano an bagi je common je boy khana thoja kumane bini gan tabu ang list chanai sekang all listener ro khana nyari dia bon pore ang list ni mote ang sabi khana nge sa puila tong mere de ro na khana nai अभी मुझे में कही इनके ते संधि से आते हैं इनके ते कल होना हो ऐसे इनके बोई खाना थोड़ा को बता भी नहीं और रिक्वेस्ट भाई को हाइन बगे हम और चारता ना आता वो किसा खाए खाना रिश्वानता भोला बाला था सीधा साधा था मैं इनके ते किसा संधि से आते हैं ने लास्ट पार्ट इतना काम करेगी क्या मेरे गाँव वही थोड़ी दूर है घर मेरा मेरे घर में है मेरी बूढ़ी माँ मेरी माँ के पैरों को छू के तो उसे कैसे था हम 이렇게 발라이케노 저도 나이 동아이 다고 부국 좀 뭐마 행자카 아스케 코랑 카나토카 앙레 가상보트레 시노 타시오 가나 수통이 아스케 미니 코랑 그때 베케 스머 삽 코나라마니 바그이 시니 다고 벤자미노 벨라이 벨라케노 파이플레 하미 마로 이나 쓱 조라카 하나 그러고 뭐 벨라이노 시니 인디간도 근데 뭐 벨라이케노 카함 사비 좀 타고 저라고 때 구스고고 마케노 같은 흐메슨 비니 바그이 수리우이 까지 동아이 하게 능타이 땅크스 그룹으로마 사비로 백하나로 무슨 이렇게 기샤 대체 사비 하는 이렇게 시작 Tekesha tongo kena hambai joto nai tongai lukuroma noro bini resamuro pong haingjaka noro komen kai shadi komen kai minta pokdi kabama saya suya rok tongkangke noro sadi tabu sergi tongaba kabama kisi misa mistake mano amrong noro bujidi sergi tonga songiba noro komen kai shakase bo debo expert manai debo sergi ka manai eke joto nai tongai lukuroma belai kena hambai maru noro bawa ke sima nai support kai tonga ni babi eke taku benjamin nono hai belai kena hambe maro singo ma ke jora ka ngor mani babi nyu ina hai jora wa ina sik jora no singor mani eke je tau thiu dara no esama thangmani jora le nin kun mungsa se beke bung ro to nomu kung ti ro theater rano kono kebeng mung kore tan bagi hinge kisa saisung se jodo kisu khai tongman ba hinge o thangna phaina ni bagi simi kisa mane haksa ba ikisa watch min ikisa cost rok ning tongta asun hinge tabuk je practice ni bagi hinge to khaina tong ke kisa kothin songs no ma ke practice khai ko mane priority do kothin songs no tuman bai ke easy songs ke to manani dati no kalai an bagi je tabuk chini ningle nai thok mani rok ang kisa khna ri khon amo kobro bo boi khna nam sunai tong mon ta kaisa kai ni kobro to ang kaisa ser sab ko ge tai tang ser sab khna ri chon kisa om hai kisa high voice rok nang practice khai tong ta Nengle nai tho nashig tongan mokol fili gaya no
nini mokol bonai tho nini bukung bonai tho nini khukchi bonai tho nini shadu bonai tho ningle nai tho nai shigi tongan mokol filigya no sak no aina wota nai shigdi aina la chi jagi bai thang nai she nai shigna muchung ke ani mokolo nai shigna muchung ke ani mokolo nang nai shigdi bus nai thogang le sawan nini mokol bonai tho nini bukung bonai tho nini khukchui bonai tho nini shadu bonai tho belai hambar chin takungo as khorang ktai kai bosonga hani hai rasa wi kana pika nono belai kino hambai sing bini rasa mungo sing khana pai ka ba lokoroma sing kok bisi salai wi sing no rasa mungo no phono gi jongo noro kabang ma rasa mungo nugi bo man khana bo singo kabang kimbi som ro rasa kunarka tai sini kok bro ngo bosingo rasa wi kanarka ni joto nai jongai takuk bukuk singo belai kino hamai ma ya paro noro gas jora wi nai jongoni bagai nongo belai ke kai pai hambai tai sini takuk ba hambai nung singo sik jora kang romani bagai nono belai ke kai pai hambai haike paikek digina thang sim henda nga paikek nung sini channel ni sini sini bukurama tam kok sana musun bisa saya kenal sih hingke ang jo to ani khajani takuk tei bukuk lukurokna ang kokasar namu sunggo norok tabuk je nai tongnai kasang butoing mono katal butoing mono an bagi je katal tongnai rok hingke ba norok asuk sajak hangke ano norok ni hamjak ma phunugdi mane comments te phunugdi hingke norok tai bu kerungdi nai tongna mu sunggo hingke sajak ite bu bus kamu nanya mu sunggo hingke jengdara bai tabu kone kontek go tongo bus kamu bo tai bus malanya ni tongo mane to tongku hingke hain bagi norok channel no subscribe kai tai bell icon ro click kai tonja ba ne ang kok kasana mu sunggo teman baike subscribe norok bell icon ro click kai tong khangke next time o video thaima logo logo norok naro khobar sogiano hain bagi ang request kai norok no je nangmani khai tonja ba ne hingke te ani bagi hingke ang joto video so ang comment check khayo belai ke ang sobse nangkuk mani hingke ang comment so check khai bayo norok ni hingke norok ni comments nugunya ang norok ano asuk ke hamjak mani ang bo saiman kha hain bagi ang norok na asuk ke ma hamjago ani pipeline hamjak maya pharo tei hambai maya pharo hain bagi norok tei bo comments khaijadi tei comments te ano tei bo support khaidi phunu gi norok bahai ungjagi tong ani khorang boro derawi tong boro jaga bom hainga nangi tong norok sisiu hain bagi ano norok ni comments ni through tiki ang bai kok sadi ni ang koi jota asung khambai oke haike joto nai tongai tai takuk bukuk songo belai kana hambai haike norok bini rasa mungo bar no bo sawa ang sawa comment khai sadi norok sajak hangke saya angke bo comment khai sadi serma di ba kobama saya se tong ke ba norok nakat di kono bini rasa mungo te support khai tong haike soya kare norok nai tongdi bus kanggo namo sing audition simen na sini channel ni bising te namo jeman sak trai khai kono bi tongo tai kala rauna bo phunuka tai bus kang thiu ta rauna bo sino channel ni bising te namo sing phunugi tongo jeman sak bus kanggo bo nongo sing live re phunuga bagai sing trai khai tongo thiu ta rauna bo tai yo channel man norok katalangke norok tabu nai tong kongke subscribe khaje tongke ani hai norok subscribe khai di tai comment mo khai di ni namo like no pai te go amai ma amai ri ni bagai asin